Estamos checando un fallo de cilindro en el cilindro número 1. Vamos a ver si estamos en lo correcto. Dale. Alguna dos, no se mueve. Quitamos la cabeza y nos percatamos que los lifters o botadores tenían un problema. Vemos en el cilindro número 1 que no estaba trabajando. Ahí se ve. Estos son los botadores para desactivación de cilindro. Aquí ya vemos la troca, la camioneta trabajando bien, al 100%. Sus 8 cilindros, como debe ser.